haton ulos saput ulos lapar pudi tu lain namanya. Gak itulah. Ang dia kumatong ulos saput mau pasatami tu lain namin nung dumur mo gingon. Mana pudi na ulin na mana pudi na dengkan. Tu pinoparmanan di dalam hosa. Dia tujuan nyarion. Roa kasulas ni roa tunda sida. Boi marlas ni roa nalahu mangudu dia kau lo. Matutu. Di tangiang nami amang bo. Songon hatanis dua-dua. Tinaktik rujur rumah topi di tapian. Tu dia musa duhurna. Terlumowi pinopar nilai korna tinggal hosa. Tusiba ngalaka, saya tusiba dapotan parsaunya. Matutu. Di tangiang nami amang boru, yaka parsikola. Di leon tuan tuna sida, akka habis taran, tu akka parsikola. Amin. Asa anggiat tuna sida, boy sukses sian akka parsikola. Amin tulah. Dia karena solat karejo, kita nami atong tua mata di mata, asa tong di batu luar akka perkarejo sesuai tu akka pendidikan na, tujuan dari orang. Amin tulah. Amin. Tuaka nasora potan roka, di tangiang nami sama sebagai tulang. Pertanian tu amat tadi bata, asa di batu sirokap di tordina tujuan dari orang, asa tong nasida marmas diroha. Gabi tulah, gabi. Yaka naso tubuhan hagabeo, naso rapotan tubuhan anak, naso rapotan tubuhan guru. Siap kami tulang muna marpagedua tu mata nama tua di bata, asa rapotan atau akan dilitian dorna. Gabi tulah, gabi matulah, gabi. Di mata yang nami amang baru. Amin tulah. Dia cuma pasuk Tuhan seluruhnya tidak namar gula namar bom. Asa dapo matosong hatanis dua-dua doon nami. Asa tikoma inggiring di gunung ngai rata-rata. Hata nauli, hata pasu nok pasan tabi Tuhanmu terlumobi batu binopar nilai kom. Saya mata debatama napa sauto. Lima hata gawe sekali dihamupar musik nami. Naik pasahaton ulos sapo mahami baik damang ma musik iraw